Ciao. Myanmar raltlan ho umnak Central YMA President na te he kan visit. Hello. Nan dam maw? Dam maw? Dam maw? Poleng zat ngei nih. Chukuli ka lem. Ha, dam maw? Kam apple kan pe la. Apple na duh ma? Ka rawh le. Ka peng che. La ka rawh kam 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 kam. Ei tur ka peng che. Mang lo. Hei hi dawr. Ui theihai hi tui ngawt ang. Hei hin inchhung family pa engzat nge awm tah hian? In 20. In 20 maw? Vel niang aw. Members engzat? Member chu ka hre lo. Ai okay. Hei inchhung. Um tihian an mu hlawm a ni. A nuam phian ang a hei hi in awm dan hi. Nuam ko ti a. Minung pa zeizat thla um a? Ai si lo nan dihlak te khan. Nan dihlak in zeizat dah um ka u? Ka papa zeizah dah nan um? Eh. Eh. Um, mi 200 nan tling hnga ma tu hin? Eh, eh, hika buk um mi cu. Eh, a che a che hlan kan cun nan city. Ah. A si tak thei ka hol a si cu lai ka si hi. Lai nu ka si keimah hi mu. Hello. Lainu si te Lainu. Naute, naute mu. Hai ta hian. School ah hian an kal ve thei tho em mahni hi. Eh, eh aw, a van ṭha tak em. Hei kan president. A lum na ti maw? Nangma ka bia che. Marcy. Hoi. Oh, lai lai hol vekin ka behlam. Oh, ka behlam. Ah, lai hol ngat ka hmang.